Lokhiram Kro alang li amek kachichar je ajok Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen MEC atum aphan kerap kehang. Borjan ahawar hidipia long Kania Bey asor asar pimar atum thurpak pen tovar kaselam. Rechomili Baptist Church along pre-Christmas katalon. Rongmongve High School along Science Lab and Computer Lab kangpu pon. Nilip Model Committee asai hem along Kisan Morcha pen Phiru athi achilik keron pon. Kardom Pini prime time thanbang Pini limerin hansepi non arjuik tha birtang ton pen. Matijong ni Pai ECR ni Rechomili Baptist Church along pre-Christmas katalon pon. Ning kang sam ari chupu athi PN ponsi chiklo long sok kang thur ajamek misen pen pachun pon. Rechomili Baptist Church along chiklo long sok kang thur ajamek along Rechomili Baptist Church a pastor mojasing teron pensi mai chepa hem phu pon pen japon lin lapen labang so long ke ongdung rong isi atum chetong dun. News Desk Report 365 News India. Pini Rongmongve High School along Science Lab lapen Computer Lab ingpupon bangso kangpu amaya along Rongmongve SDB kamson phangcho lapen ongdung aluhi atum chetongdut. Rongmongve High School Headmistress Rinadas kaningje pon atengke ahemke ingpu detlon bonsita asik ason awelang lasi alang libor iponji pusi ningje pon lapen non ke wangji ki thurmi osomar mate Owekimi atum aphan ansose pathek ponji pusi lamchak chepi pon lapenon akimi athan bang rolen rongpi alang likaningje pon ke Rongmongve ahawar osomar aphan kapathek ji aphan un anpen bor ipon popusi chechak pon anparta Rongmongve ahawar arat atum kaningje pon mate kachuning ripon atengke Rongmongve High School ko anma kaching thur ponji mate kapaprang ji aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council along Education EM lapen local EM kache rong pipi aphan si tuning rilo lapen pachon pon po pusi ning thelo lapen chonghong ding lo pusi ning je pon Rongmongve pen dilip tokbi 365 News India. Lakha inkoi rapli Diopani constituency angkang Diopani ahawar Maduram terang arong amekar Kalitang Sarthe Kro asopo Lokhiram Kro arta ningkan phokebra pho alang li pirthe kedodun akisung thepik alang li amek RV lapen RA nat amekta asapta pirthe checharche alang li ningkan kre isi kepleng ahut si wang prokmate smallpox akisu kelong pensi lapuson akisung alang li chetong nang lopusi nang chethandun alang li amek kave akisung thepik lo bonta Pini arni anta alang liphan baduta akirap awilang pusi nang chethandon lasi Karbi Anglong Autonomous Council along kachari man kedo CEM lapen MEC atum aphan akirap ke piponji aphan Lokhiram Kro ahin pen tuning ripon Lokhiram Kro amek avedet pusita kachongdat pensi jiparenglo alang lining kere pen sangtida purthek thengta puthek anta chutun thek alang li amek ave pusita tangka poisa anda chini alang li Diopani aroyalong sangti ki phur kangda dun ahut ningkan surhini ra troxy aningkan ki phurtang asangti amithang aphan sangti kangraya jok langroy along sangti orthiblo alang li kopai ke mi ajok rongasor atum thekdun long pen doloi terang lapen nondo teron atum pensi sangti phurse alang li phan humpon lo bangso apor hut alang li amoy tikok ponjok lu pusi kisung ke povek abang phu pherangke kahumri pon ahut birta nang chethandun Balipathar pen Jotno Singh Bey 365 News India. Aya kisu tulong pen emek tirthe chichar chedelo si chilang awar saita awe lapen hem kidu kisung kichumowe kijunmowe kisung ki boy pen ajoide thangta si chilang awar saya bedelo asi nangtom CEM lapen council kangni prong tumba kido bomatum niliphan kanghon lapen kajingsu pen kerap i goson ma nirap thekji ma kusi nilihin pen kachuningri
BJP Kisan Morcha ahin pen kapanong nilip constituency kaparlo arat aphan phiruya the KP pachetang pen radani cheparong nilip mandal committee asaihem along Pini BJP Kisan Morcha kicheng se executive meeting ke padupon labangso amailong maipu jitupon thengal ahin pensi charipon anparta alhiaman mate mandal committee amaipu Bapuram teron chitong dun pen BJP ke klem ke dam ke mela pen sai chutiki nangji aputhak rat aphan than pachini ponsi phiruya the achili keron pachetang pon bangso amayalong ongdung ke thekiding atum chetong dun pen phiruya the achili hem abiri an nangche pali rinti lapen non eprang ke wangji along sitame BJP asai long kerap cheto dun wer nangji puta jitupon thengal ahin pen rat aphan pachini Nilipen Moses Teron 365 News India Pini Adap por phai sekep malompen Borjan ahawar hidipi along Lakha isi Kania Bey arong asar pimar atum thurpak pen tovar sangti lapen arlong kachethok labangso asar kiteng along Lakha isi Kania Bey arong asor ongdung asar pimar atum kidam kerang nisenang jipu mathasi sar pimar kidoan atum sai kiklem along chitongdun labangso asai kiteng nang kok laki kidam tang ningkan ko an pen loni sarkar pen tovar nang selam det aphi non pini anta kiklem pledet ajok Pini sar pimar atum thurpak pen tovar along arlong lapen sangti kachithok labangso atowar phongni phongthomlo sar pimar atum tovar along sangti arlong ke thok sitami sangti arlong ke roi atrak ke ong parpik ajok tovar abang ajir ding desi henolap titilo lasi osomar atum school kidun kewang lapen rat atum sitami ningkreng apor ahut longle aduk pen kedam kewang kisung lapen barla ahut ingkhan pen kedam kewang kisung ajoy nesi Pini le thota kichali ariso ejang atum lapen rat kedam kewang aphan joy muchot popu mathasi longle sangti lapen arlong so towar along kithokpon lasi Lakha isi Kania Bey arong pen sangti arlong lapen akaprek kaprek beha bepar ke klem atum sitami ningkreng apor ahut towar along lang ap asonte mesenji lapen barla apor ahut sangti along thokpon pu asonte mesenji pusi ningjepon News Desk Report 365 News India Biarong asapi maratum tovar ke inu ajok thurpak si aningkan bangda cibunai lo ningkan ke bagadulu cibunai stami social media long cipirinti lo news long haita pacini nang pusi stami nitum hana dak ardi nang pipe sapi maratum ki bigiti do somar do stami anutin tum tami amethangaro tovar ki misian ye phan pusi amethang ahe makam ciri dekang si ladak nang barlap lap si nang kecibunai dun ki wang si tami sarkar tumang non puta ni tumaphan laan news ki pi pa pinem la pipal ki pi pustami ni tumaphan non puta ardinang pi confident si Kania Bey rong sa pimara tumke ninduk cipaklang lo pini anke Pini Abirta ke lapuan se kangton iglo ajok eme kurwang thu